Subhanallahi sannu. Nana kafra. Charlie, wokpɔ etsɔme le ɖevi ma sia? Will you keep quiet? Etsɔme le sia lo. Child. Ekpea mi ŋutsu wu gbe. Ao! Nye magakpɔ kpe gbeɖe. Enye kɔtsiwɔ. Magakpɔ kpe agabe menye kɔ. Papa, do we have this? Jesus is Lord. Ekpe he egakpe. Etsɔ me le ɖeviwo si wo. Oh, okay. Hey, hey, megakpɔ wo.